Halo violénsia la'ós solusaun hodi rezolve problema. Tanba ne'e, bainhira iha problema, ko'alia ho ulun malirin. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Armando da Costa, liuhusi diskursu iha Timor Plaza, Kinta ne'e. Nia dehan violénsia la'ós solusaun ba problema, tanba ne'e husu parte hotu nafatin luta liuhusi fornesimentu informasaun, nune'e bele redús kazu violénsia doméstika ou violénsia bazeia ba jéneru hasoru feto no labarik iha Timor-Leste. Violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, ne'ebé iha ami-nia opiniaun ka iha ami-nia matan ida-ne'e importante tebes ba ita, atu bele hodi haree kona-ba fornesimentu servisu protesaun nian ne'ebé ita fornese atu bele diskute ho di'ak liután. I hanesan ohin iha Exelénsia Ministra ninian intervensaun, Ministra hatete katak, iha ita-nia atendimentu hotu sobrevivente ka vítima mak sai sentru husi ita-nia atendimentu sira ka fornesimentu servisu sira ne'ebé ita fó. Reforsa jestaun kazu violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste ne'e importante tebes, hodi haree kona-ba fornesimentu servisu, revizaun ne'ebé fornese atu bele diskute di'ak liután. Nune'e mós Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores dehan, oras ne'e kazu violénsia doméstika númeru aas, maibé vítima barak mós sei moe atu hato'o keixa ba ministériu relevante. Emerenciana Pinto, STL News.